Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa Taala, tim peulara adat Cang Panah dari Sumatera Utara dan juga kamoe seuniman tradisi dari Aceh nyang ka trok keunoe u gampông Aceh Yan Kedah, Malaysia. Nyoe kamoe ka trok bak galeri warisan. Di sinoe na, nyoe peue na ikheun presiden gampông Yan Aceh, dalam mengurus museum nyoe, nyoe sekretaris. Alhamdulillah, Allah tapujoe, nyang po alam nyoe bandum sineuna. Dari adat tim Cang Panah ka geupapah buet nyoe, budaya nanggroe ka geupeulara. Ka geujok bacut meukeusut uroe nyoe, peulamin hai adoe keunoe geujak ba. Sideh dari Medan rakan sinaroe, kamoe baroe keunoe ka teuka. Nibak museum mandum di sinoe, takalon bagoe lagée nyoe rupa. Nyan pakaian dara barô meuatô di sinoe, trok bak payong putroe kuneng wareuna. Mudah-mudahan nyoe bapak geutanyoe, ureuëng di sinoe wahé syedara, nyoe mandum keuturonan Aceh sahe hai adoe. Ka treb di sinoe adat geupeulara, nyoe silaturahmi nibak uroe nyoe. Tim Cang Panah hai adoe keunoe ka teuka. Tim keusenian dari Seungsam lakoe keunoe u luwa nanggroe ka trok meuteuka. Malaya, Kedah, Cidahan bagoe, gampông Aceh nyan nyoe hebat lagoina. Mantong peulara adat göt that geupakoe, dan mantong di sinoe peulara bahasa. Mudah-mudahan Aceh lé sagoe sabe lagée nyoe leustari budaya. Budaya Aceh bék meuklé hai adoe, nibak uroe nyoe ka kamoe peulara. Ya, inoe mantong nilai sambutan dari ulôn tuan, nyoe langsung geuhadiah nyang phon that ilée dari tim Cang Panah. Óh lheueh nyan dari istana penganten, nyang geuba keunoe khusos geujok lé Bunda Neng dan ayahanda kamoe Wali Abu Tibor, dan kamoe seugeunab mandum Cang Panah meumeudoa bak Allah Subhanahu Wa Taala, seumoga alat-alat nyoe beujeuet geupakée lé ureuëng nyoe di sinoe apabila na meukawen ureuëng-ureuëng Aceh, ka na bajée Aceh, ka na peulamin Aceh. Nyoe keuh peunteng geutanyoe. Tanda geutanyoe cinta ata droe. Ata droe beutagalak, ho tajak tapeulara. Akhé haba, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.